Shalom nopna, daihna mimal kim tu thakin hong tung ta hen o. Hai le, a nunglam pawl na tutna uh lem hiam o? Lawmte cih dan le a nunglam kigak kei le kilawm mate. Mailam zong awng peuhmah lai maw? Lungdam hang ei, tuni Topa hehpihna tawh tukum a dingin pawlkhat ten nisuh nipi ci mate, Palm Sunday te Topa nuamtakin hong zangsak thei ahih manin Topa min phat masa hang. Hi na, nisuh nipi i cih pen i theihsa mah bangin Topa Jesu hih leitungah Pa deihna tom gen lehang, mawhnei nang le kei hong gun ding, hong tan dingin vantokhom nusia in, hih leitung hong paina a hang, a bulpi mate, Pa deihna na semin hong kipiakkhiat laitakin kum 3 sung Pa deihna bangin na hong semin, a ministry kum 3 sungah hih ci tom gen pak leng, a kipahtawina le a kiphatna tam khol loin, ahi zongin a hun nunung kuan ciangin mawhna thaman, mawhna thaman thuak ding teng khempeuh thuak dingin tua ama i hong paina a hang taktak hong sep kuan ciangin theihsa mah bangin Jerusalem ah hong lut hi. Tua Jerusalem hong lut tak ciangin tom gen lehang, Jerusalem hong tun kuan tak ciangin Olive mual tungah hong khawl in a nungzuite kiangah, a nungzuite mi nih mah sawl hi. Bang hih dinga sawl hiam cih leh, mai-a om khua ah va pai unla, khau tawh a kikhih lano na mu ding uh hi. Va sut unla hong paipih un, ci-in a nungzuite vaikhak hi. Mi khatpeuh in hong dot a leh, Topa in deih hi, ci le uh cin hong paisak ding uh hi, ci-in Topa Jesu in vaikhak in, tua bangin a gen bangin nungzuite mi nih va pai in tua lano va mu takpi uh a, tom gen lehang, tua lano sut in Jesu kiang hong tunpih uh hi. Tua tak ciangin Topa Jesu a tuan ma in mipite in a puante uh ahi zongin singtehte ahi zongin phah in, tua a kisin nai lo lano tungah Topa Jesu hong tuangin, tua bangin Jerusalem hong lut hi. I theihsa mah bangin tua Jerusalem hong lut tak ciangin a nunga a pai mipite ahi zong, a mai-a pai mipite in Topa pahtawi un bangci oi ta, den a i gen mate. A mai-a pai, a nung a zui mihonpite in, David tapa tungah Hosana, Pasian min tawh hong paipa in thupha ngah ta hen. A sangbelna munah Hosana ci-in a kiko uh hi, ci mate. I mu zo na hi. Hih pen ZSV mate, ZSV panin kong lak hi in 1977 kuma a kigelh pen tawh hong kinai pian pen in mate, tua 1977 kuma a kigelh pen hong sim ning ei. 77 version tawh. A mai-a pai, a nunga zui mihonpite in, David tapa tungah Hosana, Pasian min tawh hong paipa in thupha ngah ta hen. Van a sangbelna munah om, sorry, van a sangbelna Hosana ci-in kiko uh hi, ci hi. Mate a lian 21 neu 9na ahi hi. Lai Siangtho translate dan kibang kim lo hi manin tua kong simkhiat pen 77 version hi maw. Hi in Lai Siangtho i pua kim hia guai, Lai Siangtho pua tengin hong lam dih vo, hehpihna tawh. Ei, lungdam hang ei. Nei a a pua lo tengin a khut hong lam sin vua. Lungdam ei, lungdam ei, nei a pua lo teng maw. A nei ngiat lo teng khut hong lam sin vua. Malaysia Lai Siangtho nei lo. Hehpihna tawh lam lai vo. Khat, nih. A nungah om maw? Aw. Ok. A deih a, a nei zo lote khut hong lam lai sin vua. Ciamnuih loh, tu a nei lote in maw? Na kisap vua leh, hong gen vo, hong vaihawmsak ning ei. Lai Siangtho i puak leh Mate lian 21na simkhawm ni aw. Lai Siangtho na zon kawm unah tuni ka etlawm hia guai. Kiphat pah dih ning ei. Jerusalem ah Topa Jesu a lut laitakin ah a hoih pen a kisin nai lo. Lano tungah a tuan mah banga mate. Tuni hih bangin ah note mai-ah kilawm taka hong zem zilzial, Topan, mate, a diakin ah kilawm nong sa uh hia le, a limlimin. Kilawm hong sa lote khut hong lam sin vua le. Sum mangin kilawm hong sa kei dektak ei. Tuni hih bangin ah puan hoih mahmah tawh hong zem a tapa mate. Ei lakam kei in ah hi zongin Topa in ah thakin ah thupha hong piaksak hen o. A sut ngiat hi in ah, hih a sunga zong a kibang hi in ah, a sunga kong silh lohna pen hihte hoihna kilawng lo e maw. Lawm mangten coat suit a ci hi in ah. Hih tawh, hih tawh, tua ciang hih a sungah khat, tulai pau le let piat ci se Kawlten. Tua zong hi in ah, kilawm mahmah hi in ah. Ahi zong a lang bek hong silh pan kai ve. Mailam ciang a lang mate. Hi in ah puan thak tawh hong zem. Topan a tapa thakin ah thupha hong piaksak ngiat hen o. Hong leisak nuam kiukiu khawng na om vua le zong ka sai hong dong leute maw. Ciamnuihna hi. I mu kim ta hia? Mate lian 21 mate. Dena kong sim masak tawh kibang khol kei in cin ahi zongin ah i puak Lai Siangtho tawh kituakin a simkhawm ni. A neu 1 panin ah 11 kikal maw. Jerusalem khua nai Bethphage khua ah Jesu a nungzuite nih masawl a, Pai un, na tun uh ciangin lanuta khau a kikhih na mu ding uh hi. Hong sut unla ka kiangah hong paipih un. Mi khatpeuh in hong paupih leh Topa in deih hi ci le uh cin hong paisak ding hi, ci-in. Thu pen kamsangpa thugenna a tun nadingin a piang ahi hi. Tua a genna ah, en un, na kumpipa uh hong pai-in kiniamkhiatna tawh lapi tung le lano tungah tua hong pai hi, ci-in Zion khuamite kiangah gen un, a ci hi. Nungzuite gel zong Jesu sawl bangin va pai uh a, amaute in an lanuta hong paipih uh a, a tungah a puante uh a phah khit uh ciangin Jesu a tuang hi. Mihonte in, a dangte in nisuh hiang satin lampi ah na phah uh hi. A mai-a pai mihonte le a nung a zui mihonte awng uh a, David suan Jesu in phatna ngah ta hen. Topa min tawh hong paipa in thupha ngah ta hen. A sang pen a om Pasian in phatna ngah ta hen, a ci uh hi. Jerusalem khuasung a tun uh ciangin khuasung mi khempeuh gamlum henhan uh a, hih pa kua ahi hiam ci-in khat le khat a kidong uh hi. Mihonpite in Galilee Nazareth khua panin kamsang Jesu hi ci-in a dawng uh hi. Hei le simkhiat a kammal i tan ciat a dingin Topa na thakin thupha hong piaksak ta hen o. Tuni i theihsa mah bangin mate, denai gen mah bangin ah Palm Sunday kici in ah, Topa Jesu a hun nunung, nipi kalna hi in ah, tom gen lehang Jerusalem ah a lut nunung in ah, mipite in pahtawi in ah, Topa min tawh hong paipa in thupha ngah ta hen, mate. Pasian min tawh hong paipa in thupha ngah ta hen, van a sang belna ah Hosanna ci-in ah kiko uh hi, ci-in ah Topa phat in ah tua hong pai Jesu nasia takin ah na dawn uh hi. Ahi zongin ah tuni in ah ute naute, hih Topa Jesu Jerusalem ah a lut tungin ah mipite i phatna, mipite i pahtawina pen A diakin ah tua Jerusalem a mite i phatna le pahtawina in ah sawt hong khan lo hi. Tom gen lehang, i theihsa mah bangin ah, tua zawh, tua a phat uh, tua a pahtawi uh Topa mahmah pen a nipi kal khat zong tung nai lo in ah, a ni li khit ciangin ah singlamteh tungah khencip un, singlamteh tungah kilhcip un ci-in ah a awng tua mipite mah ahi hi. Tuni ute naute, a diakin hih Palm Sunday, hih nisuh nipi ni in ah, a thakin ei nuntakna i kingaihsut dingin ah ka deih in ah, bang hiam cih leh, tuni in ah Topa bangci dawn na hi hiam? Tuni na nuntakna, a diakin ei Khristian nuntakna ah, hih Palm Sunday ni bekin ah Jesu a pahtawi, Jesu lano tungah a tuangsak, nisuh hiang tawh a dawnte hi loin, nisim nuntakna tua Jesu pahtawi in, Jesu dawn in, Jesu mun pia in ah, Jesu a pahtawi zo dingin mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen. A tangthu pen tua dan hi in ah, i theihsa ahih manin ah, hih a tangthu tam gen nawn kei ni in ah, ahi zongin ah, hih tawh kisai, hih nisuh nipi tawh kisai in ah, i lungngaih ding pawlkhat tuni in ah hong gen nuam ing. Nambat khatna ah, nisuh nipi hong tun tak ciangin ah, Topa Jesu in ah a tuan nading la a laksakna ah, a kisin khin, ahih kei leh a siamsa mate, a zualsa la, lasak le zong kingah hi. Ahi zongin ah, hih munah Topa Jesu in ah bang na na lasak hiam cih leh, a kisin nai lo la na na lasak, na na kaisak se hi. Tuni ute naute, hih leitungah a diakin a khangnote thangpi nuam ing. Na nuntakna ah Jesu in ah na khangno nuntakna hong deih a, Jesu in ah na khangno lai mah in ah mate, na siat tektek ma in ah Pasian a dingin ah, Jesu a dingin ah, Jesu nungzui dingin ah kipiakhia lecin Topa lungkim diak hi. Teci panna tampi tak za hi hang. Khangno lai-a sia khin mi pawlkhat Topa'n a khel, Topa'n a zat zong om mah hi. Ahi zongin ah tuni in ah ute naute, Topa Jesu in ah a kisin nai lo la a zatsak sesena pen, la i cih pen a nuntakna ah hih ci gen pak lehang, a kisin nai lo la pen phe mahmah, zual het lo hi. Ahi zongin ah tua lano tungah Jesu hong tuan tak ciangin ah tua la phe lo in ah, hoih takin ah Jesu Jerusalem khuapi a tun dong tua la Jesu a tungah a tuan tak ciangin ah nuam takin ah hong pai thei hi. Tua mah bangin thukhatna bang tin khansa la ding hiam cih leh, na nuntakna Topa'n hong deih hi. A diakin a khangnote, na khangno nuntakna uh, na hat lai uh, na pal lai uh, Topa'n hong deih hi. Topa'n deih hi a cih mah bangin tuni in ah na khangno lai, na nuntak lai, na siat sese ma Topa'n hong zang nuam hi. Na khangno lai mah in Topa maipha zong inla, na khangno lai mah in Topa tawh ki-ap inla, na khangno lai mah in Topa a dingin ah na hih theihna bangin ah Topa khephungah hong zuan lecin, Topa na nuntakna hong lamsang, hong tawisang ding a, Topa na nuntakna ah a lamdang takin ah ama i vangliatna, ama i minthanna a kilang dingin ah Topa'n hong zang thei hi. Tua ahih manin ah tuni in ah na nuntakna Topa'n hong deih hi cih phawk in. Dena khangnote lasak, bang ai ta thulu la pawl pen, gupkhiat ka hih nungsang ci mate. Tuni in ute naute, hih la gupkhiat ka hih nungsang. A la in ah a sa bek hi lo in ah, i nuntakna tua gupkhiat i hih lam i kitel ding tuni in ah a thakin ah thang pia nuam hi ing ei. Tuni in ah Palm Sunday ah mate, nisuh nipi ah Jesu gualzawhna tawh Jerusalem ah a lut tak ciangin ah a tuan ding a teel lano in ah a kisin nai lo lano na teel hi. Tua in Topa'n deih hi ci hi mate. Tua ahih manin ah hih munah thukhatna ah, i nuntakna ah, dena i gen mah bangin ah, na khangno lai mah in ah piangthakin, na khangno lai mah in Pasian zahtakin, na khangno lai mah in ah Topa a ding ki-ap peuh lecin maw, Topa'n nang hong zat theihna hau mahmah hi. Topa'n nang hong zang thei lua hi. Mate, Timote sungah mate, hoih takin ah sim lehang kimu thei hi. Tuni in ah beel tampi tak om hi. Ahi zongin ah tua beel khat pen ni thupi diakte ah kizang ding hi ci hi. Tua bangin ah ni thupi diakte ah a kizang dingte pen hoih takin ah kikoih in ah mate, inn lianpi sungah beel tampi tak om hi mate. Ahi zongin ah tua ni thupi diakte a kizang ding pen khat hi ci hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah ute naute na nuntakna ah na khangno lai mahin piangthakin, na khangno lai mahin ah Topa adingin ah na hih theihna bangbang tha sial loin Topa adingin ah lawptakin ah kipiakhia in, na nuntakna Topa in hong deihna phawkin, tua nang i nuntakna in Pasian minthan nading, Pasian a kipahtawi nading le Jesu a kiliatsak nading ahih lam telin na lungsim Topa lamah kihei inla, tua Topa hong deihna a phawk dingin ah Topa in a thak thupha hong pia ngiat ta hen. Ei nisim nuntakna tuni-in ah ute naute Topa in hong deih hi ci a phawk dingin ah mimal kim Topa in thupha hong pia hen. Lai Siangtho sungah etteh ding tampi tak mu hi hang. David te, Joseph te, a khangno lai mah un ah Pasian na itin, Pasian na phatin, Pasian na pahtawitawi uh ahih manin ah Pasian in a hun a cin tak ciangin ah amaute a laptoh theih nadingin ah Pasian in ah geelna mate, planning na na nei hi. Tua mah bangin tuni-in ah ute naute, hih leitung thu ah zong mate, ei kim ei pam ah, ei mipi sungah, ei mi sungah hi zongin ah leitung thu ah mate, mi tampi tak teci panna za in ah mu hi hang. Ei kim ei pam ah mate, khangno lai mah Pasian it a, khangno lai mah Pasian zahtak a, khangno lai mah Topa ading a kipiakhia mite Topa in muibun takin zangin, mi tampi tak suahtak nading, mi tampi tak ading thupha suakin ah Topa minthanna, Topa gamzaina kilangsak uh hi. Tua ahih manin ah na nuntakna Topa in hong deih hi cih tuni-in ah a thakin ah phawk dingin ah, thukhatna kihanthawn nuam hi hi. Thunihna ah paisuk ni. Topa Jesu hong pai tak ciangin ah mipi pawlkhat in ah a puan phah un ah, mipi pawlkhat in ah olive hiang mate, nisuh hiangte phah in ah Jesu dawn uh hi. Tuni-in ah ute naute, Khristian nuntakna ah nisuh hiang bangin ah a nungta dingin ah Topa in eite hong deih hi. Nisuh hiang bangci hiam cih leh, Late 92na sungah Late 92, a neu 12na sungah, thuman mi in nisuh kung bangin pal a, Lebanon mual tungah tamtak kung bangin ah a khang hi, ci hi. Tuni-in ute naute, Khristian nuntakna ah nisuh kung i bat ding Topa in hong deih hi. Lai Siangtho ngiat in bang ci hiam cih leh, thuman mi in nisuh kung bangin pal a, Lebanon mual tungah tamtak kung bangin a khang hi, ci hi. Hih nisuh kung pianzia mipil misiamte in zong tampi tak a genna zong za khin ding hi hang. Tuni-in ah hih nisuh kung pen a diakin ah ei Khristiante nuntakna tawh kibang, bang ci ding a, i nuntakna i etteh dingin a thupi mahmah hi. Hih nisuh kung a study-te ahih kei leh hih nisuh kung a gente in ah bangci gen uh hiam cih leh, singkung dang ahih leh leisung panin ah mate, kituh in ah, gentehna bangin ah, haikung bang ci pak ni. Haikung bang ahih leh haitang leisung ah kiphum in ah, tui kibuak in mate, tua a tang hong muat tak ciangin ah hong palhkhia in ah, a zung kha in ah, a zungah hong palhkhia in ah, a tungah a dawn hong mawng in ah, hong po to in ah, tua bangin ah a kung khang to hi mate. Ahi zongin ah hih nisuh kung pen bangci bangin ah lamdang hiam cih leh, hih nisuh kung pen a zung, a tung mate, leitungah hih bangin ah hong dawk ma in ah mate, gentehna bangin ah leitungah, leitung panin ah pi khat hong dawk a leh, a nuai-ah leisungah pi nih bang, bangci ding hia, na lut khin hi, ci. Tua ahih manin ah hih nisuh kung pen thugen siamte in bangci gen lai uh hiam cih leh, hih nisuh kung thakhat thu-a leitungah hong pokhia pah lo zaw in ah, hih nisuh kung in ah a zung in ah leisung tawng dongah lut in ah, tui a ngah ma dongin ah zong in ah, tua tui a ngah ciangin ah, a dawn mate, hih a tunglam leitung hong pokhia pan hi, ci hi. Tuni-in ah hih nisuh kung tawh kisai in ah thugenna zong tampi tak za khin ding hi hang. Tuni-in a diakin ah ei thu-um mite i nuntakna hih nisuh kung bangin ah i nuntak ding tuni-in a thakin ah tha kipia nuam i hi hi. Khristian nuntakna ah a thupi penpen ahi Jesu tawh kizom a, tua Jesu tawh zungthuk kha photphot lehang, tua Jesu tawh i kizop a, Jesu tawh i zung kimu in ah, tua Jesu kiang panin ah nuntakna tui i dawn khit tak ciangin, e tungah palhkhia in ah mite in ah i nuntakna panin ah tua Jesu khuavak hong mu thei ding na hi hi. Singlamteh lim hi ci et pak leng, singlamteh pen, singlamteh lim nei nawn khai mede. Lian tawng in ok in ah. Sum mang in hong kawk in ah hi enteh pak ni. Singlamteh pen a paisuk om mate, a pai phei om hi. Tua mah bangin ah hih a paisuk hong tom zaw henla, a pai phei hong sau zaw leh a kip dia? Kip lo ding mate. Bang hang? A bul tom ahih cianga a phei hong sau le pen kip lo ding, hong hoi in ah hong tuk ding hi mate. Tua mahmah in i sim nuntakna a diakin ei Khristiante hih singlamteh bangin ah a pai phei sau a mate, a zung a bul e kipsak kei a leh hih a pai pheite hong kip lo ding hi. Tua hi manin Khristian nuntakna ah hih a paisuk in ah bang lak hiam cih leh ei le Pasian kikal i kizopna, Jesu tawh i kizopna a sau zaw ding, Jesu tawh i kizopna thuk lut in ah bul kip ding Topa in hong deih hi. Mate lian 7-na sungah bang ci ei ta? Ka thu za in a zui mi in suangpi tunga inn lam, suangpi tunga inn lam bang ci ei ta? Khat om lai. Mipilpa tawh kibang hi ci mate. Tua hi manin ah tuni-in ute naute, Khristian nuntakna, nisim nuntakna, Jesu in ah olive kung bangin ah eite amah tawh kizopna ah zungthuk kha photphot ding hong deih a, tua amah tawh kizopna zungthuk i khak tak ciangin ah hih a pai phei mate, social i communicate-na, mite tawh i ki-communicate-na ah Topa in gah hoih gah pha a gah dingin ah hong deih hi. Johan lian 15-na sunga gah hoih gah pha na gah ding uh hi a cihna mate, tua Topa in hong deih hi hi. Tua hi manin ah tuni-in ah ei thu-um mite, tuni Palm Sunday ni-in ah a diakin ah hih palm kung ahi olive kung bangin ah ei nuntakna, ei zungpi ahi Jesu tawh kizom a, tua Jesu tawh ei kizop khit tak ciangin ah bang ci ei ta? Ka thu za in a zui mi suang tunga inn lam mipilpa tawh kibang hi a cih mah bangin tuni-in ah eite ei nuntakna ah Pasian in mipil hong cih theih nadingin ei nuntakna ah ama sungah kilam in ah, ama sungah kiphut in ah, ama deihna bangin ah tuni-in ah ei nuntak ding a thakin ah tha kipia nuam i hi hi. Ei Khristian nuntakna mi pawlkhatte in tuhun tak ciangin ah Jesu tawh a kizopna ah mate, den a i gen mah bangin a bul kip nai lo in ah hih a pai phei ah minthang kei nuam, popular nuam kei, leitungah mite i pahtawina mate, den a i gen mah bangin Topa Jesu kum 3 val sung na a sepna ah a kipahtawina tam het lo hi. Hih Jerusalem khua ah a lut khawng bek hi ding hi a kipahtawina taktak. Hih na leng zong ni khat bup kipahtawi lo in ah a nuai a den ciangin ah simsuk ni in ah, a neu 11-na tak ciangin ah Jesu, tua Jesu a kipahtawi ziahziah ciangin ah Pharisaite in ah hih mite kham in mate ci liang uh hi. Tua bangin ah Jesu a kipahtawina ni khat na leng khan lo hi. Tua hi manin ah ute naute, tuni-in ei Khristian nuntakna ah mite hong pahtawi ding, mite hong phat ding, mite hong lapsang ding bek na ut a leh tuni-in ah ei Khristian nuntakna a deihna taktak tua hi masa khol lo hi. Jesu mahmah zong hih leitungah hong pai laitakin ah mite in ah na pakta khol lo, mite in na phat le mite in ah na pahtawi khol lo hi. Ahi zongin ah a kizoppih Pa tawh hoihtak na kizom ahih manin Pa i geelna, Pa i deihna hong piak dongin ah a nuntakna citaktakin ah Pasian i deihna bangin ah Jesu hong nungta hi. Tua mah bangin ah tuni-in ah ute naute, ei Khristian nuntakna ah mite in ah tuhun tutak ciangin ah pawlkhat in ah Khristian i hih leh mite in hong phat ding mate, pahtawina, hauhna, minthanna ahi zong nei ding ci kei mah uh hi. Ute naute, tuni-in ah Khristian i hihna hanga hihte focus a, hihte a mitsuan i hih khak ding tuni-in ah lauhuai mahmah hi. Ei nuntakna Pasian i hong deihna pen amah tawh, mate, Jesu tawh kizom photphot in ah, Jesu tawh bul i kip tak ciangin, hih leitungah bangbang haksatna i thuak phial zongin ah lungkia lo a, tua i bulpi ahi Jesu mitsuan den a, tua i Topa tungah lungkim zawh ding. Nang tungah bangbang hong piang a, bangbang haksatna, bangbang gentheihna hong tung zongin ah, tua Jesu tawh na kizopna hangin, tua Jesu tawh na bulkipna hangin, tua Jesu tawh na kilamna hangin ah, hih leitung haksatnate, hih leitung lungkiatnate, hih leitung sinkhamnate kizosak nawn lo a, Jesu tawh kiptakin ah a kilam mite, bulkip a nei mite, Pasian in ah tuate tung panin ah minthanna, pahtawina pia ahi hi. Tua ahih manin ah tuni in ah i Khristian nuntakna tuni Palm Sunday ni in ah olive kung bangin ah, mate, zung thuk kha in ah Pasian i deihna bangin, mate, thuman mi in nisuh kung bangin ah palh a, Lebanon mual tung tamtak kung tawh kibang hi a cih mah bangin tuni in ah ei nisim nuntakna Pasian muhna ah thuman mi i hih ding thupi a, Pasian muhna ah mi thuman, Pasian muhna ah midik i hih ding tuni in ah nakpi takin a thupi hi cih a diakin ah tha kipia nuam hi hang. Tua ahih manin ah olive kung bangin ei nuntakna ah zungpi ahi Jesu tawh kizom den a, nisim in ah tua Jesu tawh i kizopna hangin hih leitung lungkhamna, sinkhamna, hih leitung haksatnate a kizosak ding hi lo hang a, Jesu tawh i kizopna, Jesu tawh i kizopna i bul a kip nak leh tuate tungah a lengto dingte i hi hi cih a thakin ah tuni hi a kiphawksak leh tha kipia nuam hi hi. Thu thumna dingin ah bang kigen nuam hi hiam cih leh, Jesu Jerusalem ah gualzawhna tawh a lut nadingin ah nungzuite nih masawl hi. Hih nungzuite nih i nuntakna tuni in ah tomno khat gen, lungngai khawm leng ut hang. Jesu in ah a sawl tak ciangin ah phun lo pau lo in ah Jesu cih bang mangin ah nungzuite na na zui hi. Tuni in ah ute naute, tulai Khristiante, ei nisim nuntakna ah Jesu hong sawlna i mang hiam? Jesu gualzawhna tawh Jerusalem lut in mite in a pahtawi ziahziah theih nadingin ah la lo, la no la a sawl a nungzuite thumang takin ah Jesu cih bangin ah na na pai uh hi. Tuni in ute naute, nang i nuntakna panin Jesu kipahtawi in, mite in Jesu hong muh theih nadingin Jesu hong sawlna munah thuman takin ah, thumang takin ah na pai kul hi. Tuni in a khangnote, e nuntakna kingaihsun pha ni. Tuni na nuntakna Jesu a lungkim mah diam? Jesu hong sawlna munah na pai mah hiam? Jesu in mai-a om khua ah pai unla, a kikhih lano mu ding hi uh teh, sut inla ka kiangah hong paipih un ci hi. Mi khatpeuh in hong dot leh Topa in deih hi ci un ci hi. Tuni in ute naute, na nuntakna Jesu hong sawlna bangin ah, Jesu hong cihna bangin na nungta hiam? Tuni in a kingaihsun pha ding hi hang. E nuntakna Palm Sunday ni bekin ah Jesu pahtawi in, Jesu Jerusalem a lut tak ciangin ah, a nunga a zui mipite, a mai-a pai mipite awng in ah Topa a phat bang uh hi loin, tuni in ah nisim e nuntakna ah tua Jesu pahtawi in, tua Jesu liansak in, tua Jesu mite in a pah, hong phat theih nadingun, tuni in ah e nisim nuntakna ah tua Jesu thu i man kul hi. Na nuntakna ah, khangno nuntakna ah, e leitung ci le sa deihnate nusia in, tua Topa hong sawlna, tua Topa hong cihna thumangna tawh zui in, tua Topa hong deihna bangin ah nungta lehang, Topa in ni khat ni tak ciangin e nuntakna panin amah kipahtawi ding a, ni khat ni tak ciangin e nuntakna panin mite in Jesu lim le mel hong mu ding uh hi hi. Joseph i nuntakna tawm khat lungngai ni. E theihsa mah bangin ah khangno khat ahihna tawh Topa in a khangno lai-in ah vision pia in ah, a mangah na na kilang in ah, ni khat ni ciangin ah mi khempeuh a mai-ah hong kun in ah, mi khempeuh ama khalim hong beel ding cih na na musak khol hi. Tua a vision a muhna, tua Topa a vision a lahna ah Joseph kiphasakin, kei ni khat ni ciangin ah mi khempeuh i makai ding, ka mai-ah mi khempeuh hong kun ding hi, ci-in ah na kiliansak pah lo hi. Kiniamkhiat takin ah tua a mang mat, tua a vision muh pen upna tak tawh Pasian tungah na kinga in ah, Pasian in ah cik ciangin ah tua tangtungsak ding hiam cih upna tawh na mitsuan in ah, tua bangin ah Joseph hong nungta hi. Hih a mang a tangtun theih nadingin tom gen pak leng, Joseph i phutkhak lampi, Joseph i tot lampi baih khol lo hi. Mawh lopi mite in mawhsak hi. A sanggam, amah a it ding, amah a panpih ding, amah a gum ding tektek a sanggam laigui zomte in ah zuak hi. Tunin ute naute, Jesu nung na zuihna hangin, Jesu na upna hangin bang ciang na thuak hiam? Tuni in ah, e Topa Jesu in maw, Pa deihna a tangtun theih nadingin a nuntakna khempeuh hong kiluikhia in, nang le kei thuak ding teng khempeuh ama in hong thuak in ah, nang le kei ngah ding a kilawm kona, bawlsiatna, satna, ling lukhute nang le kei tawh a kilawm bek hi hi. Ahi zongin e Topa Jesu in hong it luat manin ah tuate khempeuh aman hong thuaksak a, nang le kei i suahtak nadingin e Topa in hong sepsak ahi hi. Tua ahih manin ah tua e Topa nung i zuihna ah, tua e Topa nang hong deihna munah tuni in ah na nungta hiam? E nuntakna ei le ei kingaihsun pha ding hi hang. E khangno nuntakna ah Jesu nungzui hihna mite in hong bangci theih ding hiam? Mate. Tuni in ah e sepna, e bawlna, e hihna, e masuan ah Jesu nungzui na hihna mite in bang tawh hong mu thei ding uh hi uh hiam? Tuni in ah Jesu sawlna banga nungta a, Jesu deihna banga nungta a, e nisim ah tua Jesu liansak bel a, Jesu i phawk tawntung ding Topa in hong deih hi. A nungzuite nih in Topa Jesu kiangah paulap zong nuam leuh, zong thei mahmah ding hi. Bang hiam cih leh Jesu amau sanggam meltheih tanau a beh le phungte omna zong hi kei mate, tua Jerusalem. Kua kiangah kua na om ding hiam cih dong leuh zong dot theih nading tampi tak om hi. Ahi zongin ah nungzuite in kam khat zong dong kik lo in ah Jesu cih bangin a paitak uh ciangin ah Pasian in amau i kaih ding lano mate na na koihkolhsak ahi hi. Tua ahih manin ah ute naute, tuni in ah e nuntakna, tua Jesu nung i zuihna ah, Jesu deihna bangah e nuntakna ah, Jesu hong cihna mang lehang maw, na nuntakna Topan a banban in ah na na koihsaksa hi. A lano ding na na koihsak hi ni. Lano a nei tampi tak om mah inteh. Ahi zongin ah tua amau i tuah masak pen la a pheltak uh ciangin Topa Jesu gen mah bangin ah mi khat pen hong dot leh Topa in deih hi na ci ding uh hi a cih tak ciang, Topa in deih hi a cih tak ciangin ah tua a neite lungsim zong Pasian in na lawng khin ta mate, phaltakin a paisak. Tuni in ah ute naute, Jesu nung i zuihna ah Jesu hong cih bang hoihtaka i man ding thupi hi. Tulai thu-um mi pawlkhat in ah Topa tungah excuse mate, excuse hau thei lua hi hang. Tuni in ah ute naute, i nuntakna Topan excuse hong ngen lo a, upna tak tawh ama hong cih banga nungta, upna tak tawh ama nungzui a, ama deihna banga i nuntak ding hong deih hi. Tua bangmah in ama nung ci taktakin ah upna tak tawh a zui mite Topan tavuan la a, Topan amaute a dingin ah na khempeuh na na gelsak khin zo hi cih tuni in ah thakin a kiphawksak nuam hi hang. Tua ahih manin ah tuni in ah ute naute, hih Palm Sunday ni in ah i nuntakna ah Topa Jesu tua bangin ah Jerusalem tak ah gualzawhna tawh a lut nading kamsang Zekhariah in ah na gen khin in ah, BC 600, 700 kim lai in ah, Zekhariah a lian 9 a neu 9na ah, Zion mite aw, nakpi takin lungdam un. Jerusalem mite aw, lungdam in awng un. En un, na kumpipa uh hong pai hi. Amah dikna le gupna tawh hong pai a, ahi zongin kiniamkhiatna tawh hong pai-in, sin nai loh lano tungah hong tuang hi, ci-in ah tua Jesu hong pai nading, tua sin nai loh lano tawh a tuan ding na leng Topa Jesu hong pai ma kamsang Zekhariah in ah, Zekhariah a lian 9 a neu 9na na na gen khin zo hi. Tua ahih manin ah tuni in ah ute naute, i nuntakna, na nuntakna ah Topa Jesu hih leitung ah hong paina, Topa Jesu mawh nei mite gum ding a hong paina, Pasian in ah thakhat thu a a geel hi lo a, tangtawng pek pan a ama i geelna na om hi a, tuate a tangtun theihna dingin ah Topa hong pai a, Topa Jesu in ah tua mawhna thaman khempeuh amah in hong puaksak a, mate, tuni in ah sep ding teng khempeuh i Topa na sem khin hi. Tuni in ah ei hehpihna hun sung a nungta mite in upna tawh tua Jesu nungzui in, upna tawh tua Jesu bel in, upna tawh tua Jesu a ding a nungta dingin ah nang le kei Topa in hong deih hi. Tua ahih manin ah tuni in ah ei nisim nuntakna ah, tuni Palm Sunday ni in ah tha i kipiak nop le i kihanthot nop thu in, na nuntakna Topa in hong deih hi. Khangnote aw, na khangno lai mah un Topa it ngaungau unla, Topa adingin ah kipiakhia tangtang unla, Topa adingin ah tha sial loin na hih theihna bangbang uh Topa adingin ah kiphal in. Na nuntakna Topa in hong deih hi. Na pilna, na siamna Topa in hong deih hi. Na kivaknate Topa in ama minthan nadingin hong deih lua hi. Tua ahih manin ah na hih theihna bangbang Topa in hong deih hi cih tawh Topa adingin ah a kipia zo ding mimal kim Topa in thupha hong pia hen. A kisin nai lo lano Topa in deih hi. Tuni na nuntakna ah na siat khit cianga Topa kiang na zot sangin, na siat ma-a Topa kiang zuana, Topa adingin ah tua na khangno nuntakna, Topa adingin ah tua na pilna, tua Topa adingin na siamna, na zatna Topa in hong deih hi. Tua ahih manin ah tuni in ah ute naute, a kisin nai lo lano tungah Jesu a tuan tak ciangin ah, tua lano zual takin a pai mah bangin, na nuntakna ah dawimangpa zak nai loh, dawimangpa in ah a ut banga leitung ci le sa, leitung gualnopna tuamtuam tawh hong zat nai loh laitaka na pianthaka Jesu adingin na kipiakkhiat a leh Topa in a thukzaw, a zaizaw in hong zang dinga, Topa in ama minthanna, ama gamzaina a kilangkhiasak dingin ah hong deih ding hi. A thumna le tawpna ah nungzuite in ah Jesu sawlna nial het loin ah Jesu cih bangin a paita uh ciangin, a mai vuah Jesu cih bangin ah lano Topa in na na geelsak hi. Tua ahih manin ah tuni in ute naute, Jesu nung i zuihna ah phun lo pau loin ah nial loin, Jesu deihna deih in, Jesu deihna thupisak in, Jesu nung i zuihna ah citak takin ah Jesu nungzui in, ama i hong deihna bangin ei nisim nuntakna ah tua upna tawh Topa zuan in, Topa bel in, Topa muang peuh leng na khempeuh Topa in hong sik ding hi. Mate lian 6 a neu 33na, thu dang khempeuh sangin bang ci ta? Pasian dikna le ama ukna zong masa un, tua hileh a dang na khempeuh kong piak thuah ding hi, a ci Topa hi. Nungzuite in Jesu sawlna bangmah nial loin ah thumang takin a paitak uh ciangin, Pasian in amau adingin ah lano a na sehkholh mah bangin, tuni in ah tua Jesu hong deihna bangin na nuntakna, na kalsuanna, upna tawh na kalsuanna in Topa in na maban ah na lianpi hong sepsak hi in ah, ni lianpi hong koihsak hi in ah, tua upna tawh na kalsuan na zahzah, na sik na zahzah na ngah hi dingin ah Topa in hong koihsak khin zo hi. I gen ama kammalte tan ciat in Topa in a thang thupha hong piaksak ta hen.